Lluvia de hamburguesas, o por su nombre en inglés, Cloudy with a Chance of Meatballs, es una película de animación digital producida por Sony Pictures Animation, distribuida por Columbia Pictures y estrenada en septiembre de 2009, con las voces en inglés de Bill Hader, Annie Faris, Bruce Campbell y Tracy Morgan. Flynn Lockwood, el inventor fracasado de Swallow Falls, desde pequeño sueña con ser un gran inventor siendo motivado por su madre. Sin embargo, los inventos que crea siempre resultan ser catastróficos. Al ver a su pueblo en una crisis alimentaria, Flynn decide crear una máquina capaz de generar comida a base de agua, lo que convierte a Flynn en héroe. Pero todo sale mal cuando la máquina pierde el control y pone en peligro al pueblo. Ya conociendo la historia, adentrémonos en la teoría de color de lluvia de hamburguesas. Al inicio podemos observar un panorama de la ciudad en escala de grises y azules, lo que demuestra el aislamiento y depresión del pueblo por el hecho de que ya no pueden seguir transportando sus sardinas, y que tuvieron que alimentarse con ellas para seguir sobreviviendo. Por otra parte, al mostrar al personaje en su laboratorio, se puede observar con tono rojo. Este demuestra la pasión que tiene por su trabajo, y un azul puro que demuestra la confianza que tiene el personaje y el aislamiento del mismo. Al pasar un par de escenas, llega el siguiente personaje que cambiará al personaje principal, Sam Chispas, que al tener una tonalidad naranja, demuestra que efectivamente hará que cambie el personaje. Ya antes se había visto este color en la ropa de la madre de Flynn, donde el personaje principal cae, pero al hablar con su madre, este recobra el sentido y el entusiasmo por seguir inventando. El color naranja también se puede observar en la máquina, o bien en el diseño de la Full Custom of the Firm, que también la llevará a un gran cambio. El hecho de conocer a Sam Chispas y el que la máquina se quedara en el cielo, que por su parte empezara una lluvia de hamburguesas, se muestra con una tonalidad naranja. Durante el transcurso de esta escena se puede observar el cambio gris a naranja, haciendo referencia a que todo mejorará. También se muestra la energía, el entusiasmo y un atractivo para la comida. En general, se muestra un cambio total para todos. Para generar un lazo entre estos dos personajes, se puede observar en las escenas donde Flynn invita a Sam a salir. Esto es de color naranja y amarillo, donde demuestra la felicidad de Flynn y lo amigable que es Sam. En esta escena es donde se intuye que después van a estar juntos, demostrando una escena de tonalidad rojo llena de pasión, atractivo y felicidad, en la cual se ve un claro ejemplo del romance que están haciendo por parte de ambos personajes. ¿Quién no querría verla así? ¿Corte preferido? Colocando entonces al padre de Flynn Lockwood como uno de los sabios, poniéndolo en tonos verdes que demostrarán su tranquilidad y sabiduría. No obstante, se puede observar con vestimenta azul que demostrará su lealtad y confianza. El personaje se encuentra en la gloria disfrutando de lo que su máquina le ha estado dando, así que lleva a su padre a uno de los restaurantes famosos, el Sin Techo, para que vea todo el triunfo que ha obtenido y que la gente ya no lo trataba como un marginado. Las tonalidades aquí caen desde un azul frío hasta ciertos detalles de color rojo que demuestran que algo anda mal, al igual que un tono cian acompañado de azul, mostrando esa confusión por parte del padre al decirle a su hijo que mejor debería pagar su máquina, a lo que Flynn le responde que no le gustaría estar en la tienda de sardinas y su padre termina yéndose triste. Después de haber tenido una discusión con su padre, se da cuenta de que efectivamente había algo mal en su máquina, por lo que decide investigar y se topa que hay un margen de error y que por eso la comida era muy grande. Al intentar desconectarla, se percata de que se encontraba el alcalde en su laboratorio. Al contrario de utilizar colores amarillos para representar la felicidad, se puede observar que al personaje villano, el alcalde, se ve en su máximo esplendor de amarillo. Esto denota el engaño que se le da al protagonista, como también la cobardía del personaje. Flynn le empieza a decir que algo podría salir mal si no se detiene la máquina, pero el alcalde lo persuade diciendo que a las personas les gusta la comida grande y que no pasará nada. Flynn, con tonos azules, naranjas y amarillos, se muestra con miedo y confusión, por lo que después de un rato decide no apagar la máquina. En la plena gloria del personaje, ya aceptando toda la fama y el cariño de las personas, y de un brillante color amarillo, todo cambia. Al sentir un viento condimentado, todo se torna color rojo de peligro y empieza a sentir un miedo por lo que puede pasar, a lo que llega una tormenta de espagueti. Viendo entonces que la máquina fue destruida por el alcalde y la cantidad excesiva de comida que se ordenó, ya no queda más remedio para Flynn que darse por vencido y tirarse a un bote de basura. Pero surge una esperanza para Flynn.
Su padre, que lo ve todo en esta situación, lo anima mostrándole su bata de laboratorio, que antes había perdido en la tormenta, mostrando un cambio de esperanza y luz en la escena, por lo que reúne a todos sus amigos para llegar a la máquina y poder deshabilitarla. Dentro de la bola gigante en la cual se encuentra la máquina, nuestros héroes se ven en la situación de bajar por un hoyo lleno de crema de maní. Pero Sam, al bajar a Flynn, se lastima con un trozo de este, a lo cual ella es alérgica, y Flynn decide cortar la soga para que pueda ir a que la curen. Toda esta escena es de color rojo, donde se puede presentir que el personaje principal puede llegar a morir. Llegando a Flynn, se le dificulta llegar a la máquina, por lo que tiene que planear qué hacer, ya que el código que anteriormente su padre le había mandado para deshabilitar la máquina es erróneo. Se topa con su lata de aerosol y con esta hace un parche en la máquina para que no genere más comida, por lo que se puede observar un entorno de color azul de confianza y paz, morado por la creatividad y blanco por la pureza. Bueno, aquí terminan todas las escenas relevantes de Lluvia de hamburguesas, donde se puede observar la teoría del color, y eso sería todo. Gracias.